Krisna, ini anak 10 tahun berasal dari Pangalengan. Ini katanya bisa menirukan suara-suara benda dan juga hewan seperti suara burung gitu. Suara siren, ambulans juga bisa gitu. Kalau aku sama sekali nggak ada talenta seperti itu. Nggak ada, yang penting mungkin kita bisa juga menyuarakan suara hati gitu ya, lebih keluar daripada dipendam aja. Ya kan nanti nggak ada yang denger juga. Jadi lama, durasi kita udah habis untuk hari ini. Berarti liputan ini juga akan menutup perjumpaan kita di hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan Insert hari ini. Betul sekali, kita akan kembali lagi besok tentunya dengan Insert pagi jam 6.30 dan Insert siang jam 11.30 hanya di Trans TV milik kita bersama. Happy weekend. Kucing. Kan, kucing. Ada cilik. Gede. Ulet tablet. Ulat. Bisa. Ayam mesuk. Pelembungan. Ang dagang jauh bisa beli. Kamu. When you're so in love, sometimes you gotta take a chance to break through. And when the Seperti itulah bakat dari seorang bocah bernama Krisna yang mampu menirukan berbagai macam suara aneh. Krisna yang tengah duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar itu pun lihai menirukan suara-suara hewan dan benda-benda lain seperti suara burung, suara anjing, bahkan suara dari sirene ambulans. ain't giving up on you. Namun anehnya di depan publik, Krisna tampil dengan raut muka datar dan hanya terpaku menatap lensa kamera yang tengah menyoroti dirinya kalau ditemui oleh tim Insert. Bakat unik yang dimiliki oleh bocah asal Pangalengan tersebut mampu membuat siapa saja terkesima ketika mendengarnya. Tak ayal, berkat kemampuannya itu, Krisna pun terkenal di lingkungan tempat ia tinggal. Video suara uniknya itu pun menjadi perbincangan netizen dan viral di jagat maya. Bahkan, Krisna pun didapuk menjadi salah satu bintang tamu di acara Hitam Putih Trans 7. Lagi jualan balon, yang jualan kentut, anaknya nangis. Ternyata kemampuan Krisna tersebut adalah hasil belajarnya sendiri ketika mengisi waktu senggang. Sang ayah pun berujar bakat buah hatinya itu dimiliki sejak umur 8 tahun. Dan menariknya, di antara anggota keluarganya, hanya Krisna lah yang memiliki bakat dalam menirukan suara berbagai hewan dan benda. Ang dagang jauh bisa beli. Kamu. When you're so in love, sometimes you gotta take a chance to break through. And when the Seperti itulah bakat dari seorang bocah bernama Krisna yang mampu menirukan berbagai macam suara aneh. Krisna yang tengah duduk di bangku kelas 2 sekolah dasar itu pun lihai menirukan suara-suara hewan dan benda-benda lain seperti suara burung, suara anjing, bahkan suara dari sirene. Iya pemirsa, ada Krisna, ini anak 10 tahun berasal dari Pangalengan. Ini katanya bisa menirukan suara-suara benda dan juga hewan seperti suara burung gitu. Suara siren, ambulans juga bisa gitu. Kalau aku sama sekali nggak ada talenta seperti itu. Nggak ada, yang penting mungkin kita bisa juga menyuarakan suara hati gitu ya, lebih keluar daripada dipendam aja. Ya kan nanti nggak ada yang denger juga. Jadi lama, durasi kita udah habis untuk hari ini. Berarti liputan ini juga akan menutup perjumpaan kita di hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan Tempat ia tinggal. Video suara uniknya itu pun menjadi perbincangan netizen dan viral di jagat maya. Bahkan Krisna pun didapuk menjadi salah satu bintang tamu di acara Hitam Putih Trans 7. Lagi jualan balon, yang jualan kentut, anaknya nangis. Insert hari ini. Betul sekali, kita akan kembali lagi besok tentunya dengan Insert pagi jam 6.30 dan Insert siang jam 11.30 hanya di Trans TV Milik kita bersama. Happy weekend.
Kucing. Kan, kucing. Ada cilik. Gede. Bulat tablet. Bulat lah, bulat. Bisa. Ayam mesuk. Pelembungan. Ambulans. ain't giving up on you. Namun anehnya di depan publik, Krishna tampil dengan raut muka datar dan hanya terpaku menatap lensa kamera yang tengah menyoroti dirinya kalau ditemui oleh tim insert. Bakat unik yang dimiliki oleh bocah asal Pengalengan tersebut mampu membuat siapa saja terkesima ketika mendengarnya. Tak ayal berkat kemampuannya itu, Krishna pun terkenal di lingkungan